Pini sitame ladak Hamren angkang kaparlo school along do-an sitame itum school along lo kacharli ariso jang atum aphan sitame lammet itum aphrang kevan pon thekji aphan hirjir ketok pen hirjir kehir kachepate labangso ajai mix itum pini deng ponpo, lasi labangso along sitame itum kecheng pen kejut labangso amei kecheng kachari ponji aphan itum Karbi Lammet Amei Hamren aro ameiphu Sir Hemari Teron labangso alangli pensi labangso ajai mek kedeng ponji aphan neli meiphu alangphansi hodai ponlo, si alangphan labangso dengji aphrang pen Karbi aphu pen manpeng pen karcho ponji aphansi neli pen hang ponlo. So, sekarang aphan non bangso asai deng, alangphansi meiphu kachari ponji aphansi, alangphansi arpu pi ponlo. To, pini niphai sirkep, Phaikuni achiklo tarik sirkep pini non pen ke nelitum pini ladak Nijang Longri Amei asai hem along ilitum aro amei, Hamren aro amei along kebi pon hirjir amei ilitum bi pon ponnon, bi ponlo. Lapen ke ilitum labangso meeting along mate amei along son ilitum isi amei pu nangji, lasi dak itum chetonglo, Tiripi pen, Lammet Amei Tiripi pen nangchetongdun Phangcho sir, President, Vice President akehai, lapen ke dak Nijang Longri Amei akongchunbang Teron sir akehai, lapen ke lason athaksi KCS pen nangchetongdun meiphu Rongpi Sangho akehai, lapen ke ilitum dak kangsai abangphu atum, lapen ke chetong sir korte atum. Lasi ilitum ahirjir amei kebiji pu ke chuning chuning pen lo sitame ilitum pangcheng pon thekthe. Sitame pining abang ke ilitum kadokave cherap chitu pen hirjir amei ilitum non bi pon longpo, ba bi pon longlo. Lasi labangso amei along a school team pen kevang ahirjir bangphu bangpi atum sitame nanglitum nangkachesik ahirjir pen ilitum, nanglitum nang, ilitum